Hello, everybody, hello, everyone, everywhere you are. I hope you are doing well, guys. Nakuturashima. Ndiho abari karakora ibishoboka byose kugira tubandanye dukora twenyegeza day by day. It's another day for another reaction, another opportunity to the high possibility. They call me Ndikuriyo Leonce, the son of God, Doctor of Love, aka Diko ndikumwe n'umusore muto ariko munini mu bikorwa yitwa Prince Keys no guhereza amasanamu utobona andi hantu na hamwe. TV yoyo is the one and the only Fresh TV 257. No musi nakiriye abashitsi biteka byanka byakunda ntimwari mubazi canke bamwe muri mwebwe barabazi all the way from Max Shadow TV. Muraho bashitsi beza. Turabakiriye mu izina rya Yesu. Uyu menga novuga ngo assalamu alaikum. Oya. Uyu ni wabikira Maria. Wabikira Maria. None ko nori zaravu nkavuga ngo mu izina rya Yesu ntishure. Ahava yishura rya. Ariko ndiyumvira ico nza kwishura. Muga je nibaza ko ari izo umukiriso muri Katolike. Senga kuri Saint Joseph. Aho mu Ngagara. Mu Ngagara n'isengera. Gaboni bazaye kuko uruvyuka kare. Biraryoshe kubona umusore asenga kuko benshi ubupagani burabarembeje cyane. Muri iyi minsi turagerageza gusenga. Muganda kwisa umusore kandi uri umugabo duhava cyo bipfa. Byose ni sawa. Byose ni sawa. Oya sinubatse. Oya sinubatse. Okay. Muga niyo nteranje. Chaka tani impeta ya mbabahungu barambara impeta ya fiançailles. Oya ivyo ni icaha. We navyuzi. Ni icaha kwambara impeta. Kirazira. None fiançailles mudatwaranye wumva izogenda gute? Nimureka gutwarana bigenze gute? Fiançailles ni kuvuga muba muri point d'interrogation. Uko barashaka kugupapura mu mwanya wari wose. Atacu ufise. Oya numukene na nyina aramwanga. None uwo musara arakenye umuntu ameze gucyo mbona ari boga arakeye asa neza. Oya mu gifaransa bavuga ngo l'habit ne fait pas moine. Donc murabe apparence physique. Okay. Wapfa twibesha. Gusa mugabo ntanzara mfise vuba. Hamwe wototara nkuko. Yego. Hamwe wototara nkuko atani capati yo mu gitondo uronka. Oya capati yo ndayironka. Kubera ndakora ndafise ivyo nikorera personnel. Kandi ndashima Imana vraiment nta musi numwe ndararinza. Ico utaronka n'igiki? Ico ntaronka. Choto mutaja muri fiançailles nkuko mugenza wawe bivutse. Vuga ko ari inkumi nyene. Abuzi nkuru. Abuzi ivyo nyene. Ico ndaronka n'inkumi. Igomba naziyanura. Urazi nkobo aho mwaciye kugera hano. Nabuze n'inkumi 300 wabonye. Kandi nziza. Amazi arabura yuzuye impange. Yego. Muzore kwa kazega. Numva ntafadika aranyerera. So nabona vango ndabakiriye kuri Fresh TV for the first time. Thanks. Nibaza ko nko kwidondora abantu badukurikiye. Duhere iburyo bwanje. Wicaye iburyo ni he? Iburyo bwanje na. Okay, hama jewe mu mazina banyita Prince Joseph. Mugabo bivanye n'ibintu umuntu akora hirya no hino usanga bakwita amazina menshi Boko Haram n'ibindi. Boko Haram? Hariho n'utundi tuzina rero tusanga umuntu ntuduturire televiziyo wa mugabo. Turi muri Somalia, turi mu Burundi. Kandi abo nabo ntibazoshika mu Burundi. Igihugu kirifashe. Ama hariho nakandi kazina nyene ku journaliste mu byo nkora hirya no hino tusanga kenshi bidakunda ko bakumva bivanye n'ivyo umuntu abariko arakora. Nibisekasekuye vyanga ndondera Imana y'abakecuru bikere bikikumira imbogo igisagara mu nyuwisi nyamufani barize naho bagatwenga kuko no kumanda ntaho ugenda ryohewe. Iryo zina ni rishasha mugabo hanini. Reka. Bisubiremo sineko ndagyumviriza neza. Ati nibisekasekuye vyanga ndondera Imana y'abakecuru bikere bikikumira imbogo igisagara mu nyuwisi nyamufani barize naho bagatwenga. Igitsina je rikebe. Arundi muntu ushaka ko agyumva. Umbabarire usubiremo rimwe cyanyuma. Ati bisekasekuye vyanga ndondera Imana y'abakecuru bikere bikikumira imbogo igisagara mu nyuwisi nyamufani barize naho bagatwenga. Imana y'abakecuru. Rega abagore barabakumiriye baravuze umwami rero sinaje ndabaserukira mu ijuru
gabijuru ryo ngaha kwisi ryo ngaha kwisi ariko umuntu yohava kuraba agahava no kwita irindi nzi ngo mavuta y'abademu ahubwo urengeye aho hantu urinze witwa imana y'abakecu ubamana gute genda bere imana ndabavugira aho badashoboye ijwi ryabo bivanye n'ubuzima bwa misi yose ni kuvuga mu buryo bwo kurenganya kubera ko utiyise imana y'abagore basema ngo abangwa imana y'abakecu none ico ni gishasha bwa mbere ndacyumvise ofete ico ni cyane ubwa mbere uvyumvise mugabo sinzi kurakurikirana hirya no hino bitembera hariho n'abiyita imana mu bisanzwe jabuse aho hafi mu gihugu kibanyi ca Kongo hariho abiyita ngo ni imana abiyita hari uwitwa Mirado none nawe raba warabyiyise ofete ni mu buryo bwo kuryosha inkuru mugabo sindi imana yabo mugabo mu buryo ndabavugira kugira nyene bumve yuko ko nabo nyene baba bafise ubaserukira kuko barabuze umwami umugabo ufise amazina menshi arankanze gusa arandyoheka irindi ni nimba ngo ari bisekanza sekuye sekuye vyanga ndondera ubuzima bw'urazi ko vyanga uri kurarondera kandi umugabo afana imigambi wagiye urigita canke na isi yakwisi mu kibano bakabona tumeze kuno baca bakwituka nayo nyene bakunda kunyita mugabo hakacabana inspiration yiwanje naciye nkora ndavuga ati reka shire kwa kakana muri menshi wavuze rero wibagiwe umuhuza w'urukundo nasomye akantu kanditse ku mupira wawe nje nibaza yuko nawe wohava untera mu bushikiranganje bwanje bw'igituma nitwa Doctor of Love uri umuhuza w'urukundo bigenze gute okay kuba umuhuza w'urukundo nibaza yuko byose urukundo nigw'Imana yaturemanye yaturemye kugira dukundane malgré que hariho abakubundi baza kwaka ubuzima bw'abandi bw'Imana n'urukundo umuhuza w'urukundo ni sinema duheruka gusohora ni sinema nshasha bashaka gukurikirana kuri Max Shadow TV sinari nabime iriko nubu juste ubugiye ko urayisanga ego kabisa cyane imbere yuko ndakuvuga ko tuganire n'umundi musore iruhande zawe wavuze amazina menshi nca numva menga urazi no kuba wo kwivuga ibisokuru byawe kugera kundi wagiye uvuga ati ni naka wo kwanaka uriya nawo wo kwanaka ubandanye twumve nibihereye muri ayo mazina gusa wagatahura nkuko novuga ngo gasupari wo kwanda ndabarenze wa sebigoti wa ofete mbabarire sinzi ko nzobanda kwinjire mu kazi mugabo principe y'ivyo turimwo wumvise amazina yanje Kanse Joseph wari kumbaza mbega aya mazina ko wayise uba hehe uvuka he bimeze gute ega naho nyene ndiko ndaza voilà origine yanje uri kuranyumve voilà origine yanje ndi umunyagisagara n'umunyagisagara ntagira sekuru ntawe nabonye ariko amazina urayame ntayo nzi none je ko nzi sekuruza wa sokuru wa papa naramubona bivana na connaissance aho ahantu abaye vuye mu gisagara nani na wewe usanga atazi yava urumva ndigitwarire ndigitwarire bigira imigisha nawe bagutewe barabara n'abana bibarabara barazi ba sekuru oya sekuru wanje gusa niwe nzi mugabo abasigaye sinokubwira kwanza n'izina giwe wanashima naryo nibuka kama wanje ore sante kigera kwa mugenza mwitwa gute wavukiye nawe hano muri meri nka mugenzawe se wazokuru wawe yitwa gute je nitwa Chubayo Nobel Création nabarije ndi representant wa Max Shadow TV donc ni director kongera akaba compositeur wa filme tugiye twamaze gusohora ku rubuga rwa Max Shadow TV uwoja ko wese akayirondera aca yisanga ko kuri platform yacu je nanje sindimvukira vraiment ndimvukira gusa ndafise akamotera kaho pale compte ubusa nimvukira gusumba imvukira yidekaraye akamotera gusa
Ego yaravuye aranyanduza ahubwo natwaye agasura kiwe nyene ego agatanganyika nawe karagufata yego agatanganyika urabona twivira ruguru kubera twakuriye umuyaga ukaze ushitsi akabiri kara ari adapta n'ingoga so jewe nta surnom fise vraiment sinzi ushobora gusanga ari abayanyita atayonzi gaje amazina yanje nayo abavyeyi bampaye donc abasanzwe de présenter iyi Max Shadow TV ari naco catuzindukanye kugira ico tugaburiye abantu yego kutari imvukira nawe niho wogerageza kuri ka kantu nari imvuze basokarukire kuri bane oya bane nabo noshikako mwabagabo hari akantu kavuga ngo ganira naso umenye ico sokuru yasize avuze kuvuga ngo ikibazo nayo ubuntu kaba ugifise umuvyeyi canke iyo badaharuka bafise umubanyi canke so wanyu mukwiye kwicarana kamwe ati none hano hantu ku mutumba bene byaje gute oya noshika kuri batatu kuko si mutama aherutse gufa ku mwaka uheze rero igihapfa byabaye nk'ibitunguranye sinarose umwanya wo kumubaza ico kibazo kandi ndashobora kuvuga ati ndi cubahiro wa Nzeyimana Nzeyimana wa kabi wa Gihunda oya kangeza ati se wagerageje wayamuhamashe we na sokoro ntawe yamuhe reka ndayamuhe mugabo ndamuhaye igice kuko ageze ku bihunda narizi ko ari bya bihunda bacu yakurushije bawemera so numva twohera ku murongozi mukuru wa Max Shadow musa n'abana bivuze filime yanyu yamaze gusohoka iracamota n'ubushasha nta mwanya iramara ni nyene yitwa umuhuza w'urukundo niko yitwa benshi ntibari babazi cyane mugabo barababonye gato mu bikorwa bya comedy nimba ntibeshe bagende barabe na channel yanyu anyway twanayipininze filime twamaze kuyipininga murabe comment ya mbere itangura kuri Fresh TV ngende murabe ibikorwa by'abana bantu ariko ndashaka kumenya ngo kugira mumere nk'abakwepye gato secteur ya comedy n'umunsi mukaba mumaze kwinjira muri movie byanyabyo cyimviro caje gute OK tout d'abord ukuntu vyagenze donc urabona iyo ufise projet uragira ama secteur ya projet donc turafise secteur ya journalisme aho tugira ibiganiro turafise umujournaliste agira ibiganiro akavugana n'abantu soit abari muri entertainment cyangwa nakiri umujournaliste mugezanje sinabimenye n'uyu nawe nyene nawe n'umujournaliste aza kuvuga ikiganiro ciwe asanzwe atanga donc urumva w'umu afise ama fonction menshi sinzi kurundo mu determina arandenze worenga CEO reka afise amatara menshi aransumvya cyane malgré que ndi CEO mugabo nanje hari ibintu ndamwemera ko ansumvya cyane so barumbajije icyatumye tuva muri filme plutôt muri comedy tuja muri filme comedy twarayinjiyemwo muga sinovuga comedy na filme ko biri kure na kure oya ntibiri kure mugabo niyo mpamvu nazisa n'amasekitera biratandukanye okay rero ukuntu twatanguye dugira film no comedy ico gihe dukina comedy twakorana na Famba ari muri ihuriro TV Famba okay so rero ico gihe twakoranye kugira dutezanye imbere tuhana contrat déterminé donc rero twanye contrat ya 3 mois niyo contrat yaheze ubu rero turiko turaraba sinzi ko tuzokunda ko turonuvera muri ivyo twifuza turashobora kuronuvera contrat tukabandanya na Famba nyene yego bishitse turiko turaraba resultat yavuye mu byo twakoranye twabona ari resultat positif turashobora kubandanya canke tukabandanya ibindi bivuze yuko inyuma y'ino filme umuhuza w'urukundo hashobora kuwitamwo n'ubundi comedy dushobora kuva kuri iyi tukabona haragarutse na comedy n'ubundi turashobora kubigira en parallel byose byose bigaca kuri channel imwe yego muga aparsa turiko turiyumvira ukuntu
tuzobisepara. Okay. Bimwe bikaje kwabo. Yego. Film ikaje kwayo na comedy zikaja hamwe. Cha gisata cyo kumenyesha amakuru numvise mu gisata cyo kumenyesha amakuru naco bikaje kwacu. Muga ivyo ni projet à long terme. Mu kurindira yuko tubona yuko cano yakiri kiratera imbere canke ibikorwa turimwo biriko biratera imbere. Rero nico gituma twaciye tuvuga ati kubera tutaraheza kugira analyse yi comedy reka dusanzwe dufise team yacu kina filme muri iyi periode tutaraheza ama analyse ya comedy reka tube turaja muri filme mugabo filme tugiye kwinjiramo cyane. Umva ni filme yacu ya mbere na team yacu ya Max Shadow film niyo tugiye kuzoza turakorana gushika mirene baza turo turahagarika no musi cyanke kugeza yeza agarutse canke yesa agarutse ukeneye abanyagihugu banezerwe n'ibikorwa kabisa. Ndiko ndabumva mu gisata ca cinema musa nabifashishije Famba kugira aza gutanga izindi nguvu nk'umuntu yari asanzwe arimwo nk'umukomedian afise izina. Muri no filme mwasohoye nk'umuntu atarayira harimo amazina yandi amenyerewe mwamaze kwifashisha kugira bitanga izindi nguvu canke ni Max Shadow yonyene ata yandi maherema tuza kubona. Oya muri filme nta zina ry'umuntu muzi muzosangamo. Ni bashasha kandi babishoboye cyane. Yego kubera iki mutakoresha ako strategy nkako mwakoresheje ubwambe. Donc ukuru bitakunze nuko Famba ntivyoshoboka ko ntuyova mu ihuriro aze muri Max Shadow. Yo yaca wese simvuga kuri Famba. Amen. Wabona yuko muri comedy ndiko navuga ngo Famba mwaramwifashishije nk'umuntu aza gutanga inguvu muri comedy. Niko navuga ngo muri no film iyi mwasohoye kubera iki mutagiye muhamagare nk'akarorero nka abakinyi ba film bari ngani bande muhamagare bansoro bakadora bari ni beshi hano bahari gira za nguvu zabo nk'abantu basanzwe bahari zigira ikintu ziremye maybe film yanyigere kure harenza hiza kugera mu ndacumva. Donc twe mu mezi angahe mezi ataheze twaragize conference de presse aho ibintu twemeye abanyagihugu turiko turakora. Twavuze ati ukeneye gusutena abantu bafise amatana adafise hasohokera. Enjo gituma tutiriwe turaje kurondera abantu bafise amazina kubera mu site yari abana bafise talent kandi nabonye n'igihe batangura bashobora kuba aribo bidugije canke badugijwe n'abandi barashika bararonka rijya zina. Rero natwe dukeneye muhere hasi mwiyogi. Yego kandi turizeye bizokunda kuko n'igihe dutangura mu creative TV yatangwa ifise umuntu umwe araja ko babiri batatu kugeza aho tugeze no munsi kandi turabashimira vraiment abantu bamaze kugira subscribe channel yacu vraiment kiratera imbere. Uravyandi macano ashobora kumara n'umwaka atarakwiza abantu ababone 200 ni menshi. Natwe ubu turi mu turaduga cyane vraiment. Nabonye menga muri 6k muri wika ni 8k. 8 umunani ni byinshi mfise n'amakuru ko mwamonetije mutangiye kujya n'amafaranga ya YouTube. Agafaranga turakarindiye turakari ko turanga muraguta ko ngo mumva ingena ryoshe uburyohe bwabwo ntitura kandi mu minsi iza bana ndabibipfurije cyane nubwo hano mba mbona views za hano ari ntazo ariko bake bazobiraba bishoboka bizokunda bizoza mugenza we ujejwe iki uyu ni CEO ariko imbere ko tukuza ko muri bangahe muri Shadow donc abantu dukorana team yose muri igiti gihe ingana gute team turashobora kuba dushika nk'abantu 10 aho ntashizemo rero team ya film nabonye mufise nabuzukuru mwakomeje kurondoka murongoka n'abandi team yacu irimwe abamama abantu babasaje irimwe n'abantu bari fiance mwanya n'umwanya bazodutumira ubwo umusore numvise abikwepa bababwira so nako navuga ngo ujejwe iki muri uno mugwi wewe mbo mbajije ni kuvuga yuko muri Max Shadow team je ndi nka president
en fait utwara uyo mugwi muri ico gisata hama nkabandi compositeur abandi réalisateur acha dirija kandi ico gikorwa na director sona ubwiye amatara so apare y'ivyo acha njana mu gisata ca journalisme mu gisata c'ubushakashatsi bwo guhiga ibiriko biravuga ku isi umwanya wari wose ni kuvuga hariyo n'ikiganiro nkora cyitwa isi irayaga tugerageza kubumvisha ivy'amatwi yiwawe peut-être yo bayarumvise atumvise neza kuko burya no mu matwi y'abana b'abantu harabamworje nka kurya urukino rw'akabumbu urubona harabaorje umuntu ashaka kumubwira ati Max Shadow TV itumbereye yaha ukatusanga wewe agotwaye nko kumusaga naho kumusaga uvuye nko muri Amerika uziko ari mu mpimba yego urumva muri uyo mwanya tugerageza tuguha itinerere ikintu twamaze kugerageza kugira source tukavuga ati ibi muri 100% ifoko dutoramwo 80 yaya makuru y'umuntu cankwe y'ibiriko birayagwa ku isi tukaca dugushikiriza kuvuga ikiganiro isira yaga muzoraba hariho twagerageje icambere tuko turi muri testing twagerageje gutanga abakuru b'ibihugu twageze gutanga abakuru b'ibihugu 10 bo muri Afrika bakiri bato no kuva mwakoze akantu no kutanga top 10 hanini tuzohagara kuri top 10 mugabo n'ibindi tuzobikora mugabo top 10 niyo izobirikira kogwa hanini tuzoza turabashikiriza abantu 10 ninde mutoya kurusha abandi ugenda unanje umvunguriye muri top 10 wakoze niwe mu president mutoya kurusha abandi muri Afrika muri Afrika n'umuhungu adasanzwe kenshi uzomusanga yambaye impuzu za gisirikare nk'uwiteguye kugwanya umwasi nawe sundi ni Ibrahim Traoré mu gihugu ca Burkina Faso avuze Burkina Faso abatama baca bibuka nyakwigendera babuze batanka wo muri Burkina Faso kapiteni witwa Thomas Sankara binavuga yuko umusore je nanje ndamwita umusore abantu bariko ramubona mwe neza na neza ishusho ya Thomas Sankara uza kantu ushaka kunkorera twinjire mu kiganiro unkinira akantu k'umunota n'igice umere nk'uwinjiye mu kiganiro yadwi ukoresha ukora presenter niki uvuga ati ngiye kuba ku top 10 y'aba president 10 batoya dukuze muri Afrika twagiye okay ndasubiye kubaha mwiriwe mwebwe mwese muri ko murakurikirana Max Shadow TV cyangwa Fresh TV byose bivana naho uri kuradufatira uno munsi mu kiganiro kidasanzwe tugiye kubashikiriza abakuru b'ibihugu 10 ba mbere muri Afrika ariko bivanye nuko amatwi yawe hari byo yumvise cyangwa atatahuye kuri Max Shadow TV tugiye kubashikiriza ico kiganiro umukuru w'igihugu agira wa mbere nawe sundi n'umusore yugaye neza uhereye hasi gushika hejuru akunda kwambara umwambaro wa gisirikare kenshi iyo umuravye umubiri wiwe usa nkuko afise umubiri w'inamenwa nawe sundi n'umugabo yitwa Ibrahim Traoré aho neza na neza twinjiye mu gihugu ca Burkina Faso uyu musore aheruka guhirika ubutegesi yakubise coup d'etat bivanye nuko abanyagihugu baho bariko bararira hirya no hino kubera ubukene bubaranze muri ico gihe Ibrahim Traoré yashitse ku butegesi abanyagihugu baho bamwakiranye amashi menshi benshi bakamufata mu ndoto zabo nka Thomas Sankara yigeze guharanira agateka k'abanyaburkina Faso Thomas Sankara muri vyinshi tuzobabwira naho yaje ashaka kugarukira Afrika ndetse akanifuza yuko umunyafrika wese yoshira ukwizana mu vyo akora atariko aratera ijisho hirya no hino gato gusa shout out to guy kabisa zararenze ku mwanya wa kabiri hakaba hari ndekuri yore wonse bariho na mutama wacu son excellence na warimo his excellence arimo makiri bato muri top 10 urese nuzenya w'icumi yari nuzenya umwami Muswati Chenda bibona uri kora mutaka nyiri cyo ati General Neva General Neva mzee wa kazi mzee wa kazi na matazirano yiwe yose ajya kundwa n'abajene ya mu ma projet yiwe yifuza abajene ko tukora kabisa kugira dutezi
igihugu imbere. Wow man ufise ingabire nyinshi yari yabivuze CEO kandi uzi ko umwanzi ni mwawe wageragiye amakwa gusinzira nibaza ngo ndiko ndakurikira kiriya kiganye. Bon en fait inspiration jewe nafise plus de 10 ans. Wow. Naronse iyo inspiration ndi muri primaire 6e primaire. Wow. Aho nagerageza nkavuga n'amakuru mu kiwani kuko narigeze gukorana avant ko nkorana na Max Shadow TV. Okay. Narakoranye na Musema Kweli TV. Yo kwa Musema Kweli nyene. Musema Kweli hariho n'ikiganiro c'amakuru mu kiwani natanze. Kiriyo urazogenda consulte uzonsanga ndiyo. Wivugira amakuru mu kiwani. Vraiment. No kuvuga yanyaye ugatokora ama top 10. Oya mugabo twagiye muri top 10 kugira abantu bashaka ubuseriye urabona naya maklima y'ubu. Yeah for sure. Foko. Ntabwo mubwira umuntu amakuru mu kiwani. Byose tuzobikora. Akeneye kumenya imigaga iri kiraturuka iva he ishika he. Ajya amakuru nawe urafise. Uriya mugaga nguri kuragenda wadoka bukebo. Hari nakantu yibagiye. Hari filme yavumye cyane ya Deborah mu Burundi. Urumva niturenjiramwe hanini mugabo nivyo filme ya Deborah nari mu ba realisateur. No gukina naragiyemwo no muri filme mbona menga ndahakutse kweri. Mbona menga ndakuze kwa turabisaziyemwo. Bisaziye. So ndiko nibaza ngo kwandika ukarealize ukadirectinga nibyo bindi nimbo twabanza cyo bireka bya journalism ni. Ntabwo bikuvuna ko yari konza ari ibintu namabanga remere yabagoye gufatikanya. Ofete biragoye. Ni kuvuga ingufu nkoresha ivyo ndonkamwo bijanye. Gabo kubera bidusaba ko dukora n'ingufu nyinshi. Mwanya munini ya je njyama amasaha make. Jora shaka kundondera na saa 9 z'ijoro nerefonye kuri WhatsApp. Isanga ndiko nda consulta ndiko nda checkinga ama YouTube y'ibindi bihugu, ama Facebook, Instagram and the suite. Mugabo rero ni kubera ahantu tubikorera turaronka support ikwiye. Mugabo kuri ubu avec Max Shadow TV tuko turagenda buke yentonizera yuko twifuza kuzokora ibintu bimeze neza bizogyohera abarundi n'abanyamahanga uburyo abantu bazovuga ati mu Burundi turafise abantu bashoboye. Mu Burundi there is something. Yeah. Kabisa ni filme ya kangaho directings umuhuza w'urukundo. Umuhuza w'urukundo kubwiwanje maze kudirectinga ama filme menshi maze gukompoza ama filme menshi. Yashitse ku rubuga tuvuga yagiye amenyekana abantu bashobora no kuja kuraba kumbuka. Ya Deborah yo numvise ko yagizemo uruhara iyo yapuyemo. Bo apare yiyi turafise iyindi yitwa umugore w'ishebebe iri nayo nyene kuri Max Shadow TV. Ufise amatitira yobeye umugore w'ishebebe. Umaze kumva umuhuza w'urukundo ni neyo uza abantu mu rukundo atari bo bonyene bahuye. Mugabo urisije no gufata umwanya wo kwiga ikintu uri kurategura bisaba yuko ko tugira ikintu kiba gisanyisha gusoba abantu mu mutwe. Okay. Niyo hamwe uvuze citira adaca yumva ubwo nyene ikiri ndani. Ukavuga umugore w'ishebebe numva kintwenza ndiko ndanakivuga. Bisigura umugore w'inshinzi. Voilà. Okay. Nyene witoye nk'udubi incuro 10 mu ishuri. Rega nyene ahantu tuba twanahaje dukuze nubwo navuze ko twahavukiye ikirundi turakiza. Inshinzi ni iki? Kirabona gisego. Inshinzi ni umugore w'ishebe. Abagore badafadika. Urasi ubwo mu gatego. Ndahazwe siyo yarangubise hasi. Ariko ko navuga izo yagiye ugira mu ruhara wazimasa. Bo ni nyinshi gusa. Okay. Hanini magarara muhuza w'urukundo. So ndagaruka kwa siyo nihuse abantu bitege iki nyuma y'ino filme abantu murabandanya mudukubita filme munafise imigambi yuko muja kwagura akarere kuko hano mu kibuga ntimwari bwabonekane cyane. Strategy nizahe abantu bitege iki kuri no mugo? En fait mu kintu cyose utarirekana ingufu ufise support iragoye. Twagumvye tubanze twerekana ibikorwa ingufu dufise uburyo abantu nibamara kubona ingufu dufise tuzoza twiture bajya abandi badutangiye bafise izina dushobore gukinana kugira twese dushika imbere vyoroshe. Donc nabonye ndazi ntiboshobora kwemera yuko mukinana ata gikorwa barakubona.
zaze sana mu Burundi ukunda uhe mukinyi wa film ndakunda filme bakinye yitwa Ntore Ntindi irahari iyo ni movie umuntu ukunda uvuga ate bana this one I do appreciate donc ya mtipe nyene yakinye ya filme mu Ntore Ntindi nyene mu Ntore Ntindi hariyo witwa Sabas hariyo Kadorave hariyo Aruvera umwanditsi ni Amedema Mirakes foto babiri Aruvera na Sabas na Abel reka foto batatu kubera nibo menyese cyane ziko mbonye mengo urinze kubatereshaje wirabira za urabakaza za nakazado papere nurabe mu bizo ngaha bakinyiraho ubise ko navuze za novela iyo muri novela mbona atari cyane akunda ama action movie niko ndamubona ndabesha ndakunda abantu bagira ama reportage akunda ikiganiro cy'uwo muhungu ubushakashatsi ndimo ibintu by'ubushakashatsi ndakunda kubyumviriza cyane okay kizazi sana ukunda nde jewe mu bakinyi b'amareresi je kubyiwanje nta numwe nkunda kuko iyo ndamukunze no bandiko ndamubesha vuze ati niwe wagize niwe watumye nkunda iki gikorwa no bandiko ndabesha kuko hanini kenshi jewe filme iyo ndiko ndakurikirana nkurikirana izo hanze izo mu Burundi si kenshi ariko izo bawushaka bazira izo wanje uzira basitegeko kuko nyinshi dusohora ntibazirabe impamvu rero je notanga kuri ico ni kubera mu Burundi dukunda ivy'iwacu nico gituma udakunda abakinyi ba filme bagenza oya abashobora kunyespira aravuga ikintu ukumva ko ari juste ubwabo kugira kibandanye ikaba ingoma niyo mpamvu rero ndakubwiye ati naka niwe nigiyeko noba ndiko ndakobesha kuko best nk'abakinyi cyane sorry sinashaka kuvuga cyane kwigirako kuko ari itandukano riri hagati y'umuntu yitwa umu idol n'umu inspirator hari umuntu urabirako kumva ati umuntu aranyinspira mugatara kuvuga ngo ni urabirako byose ngo uteza kwambara nkawe ngo utambuke nkawe ngo iki nibi rero we ango uri kurabitwaramwo ni nk'umuntu menga uvuga ati ubi niwe ndabirako akazi kanje ariko navuze umuntu ashobora kukwinspira nkuvuga ngo ndapresiye ibikorwa vyiwe hano mu Burundi kukabe nkako bagenzi murazi ko bavuga ngo uza gutera uburezi agira umwibutsa ntawe hari ngaha mu Burundi uza gutera uburezi arabwibanza no kuvuga ngo nimba dukunda ba professeur hanze n'abandi hanze dukunda biwacu ngaha mu bantu jewe nemera cyangwa novuga bamaye kwinspirako cyane Mutamangabo Leon le patron du festival sindaronka amahirwe yo kubonana nawe cyangwa tuvugane ubwabo composition yiwe yijya filme yakinye Gitorenga ijya vraiment narayikunze avec l'histoire kuko jewe sinkunda ifilme ngo kubera ngo image ngo bakinye muri etage no fata histoire nkagenda buke kuko nivyo bima inyigisho Burundi cyangwa Barundi twifuza ikintu kitwigisha twifuza ikintu kiza kudutwara selon le monde ushobora gutwara mu bindi bintu niyo mpamvu ubona nimba tudatera imbere dushaka kwigana abazungu ubwo buryo atabwo dufise niyo rero probleme dufise mu Burundi kirumvikana cyane niyo mpamvu uza anyespirako cyane uwo ndabirako ni Mutamangabo Leon c'est vraiment avec so Gitorenga patron du festival Ngabo Leon yubahuye cyane ahari hose so ibyo twoyaga ni byinshi ariko mu nkundi tuze kongera cyage mu buryo bwagutse ino filime ni yamara kumara umwanya munini tukaraba uburyo bayakiriye tukabona feedback imwanagenze mwenyene mwanagendanye na bamwe mu bakinyi ba filime bayibonetsemwo mu nkundire ndabakire ariko mugira akajambo musigiye abantu benshi mbona badukurikiye kuri Fresh TV harimo uwitwa Mary mbona akurikiye kino kiganiro harimo uwitwa Isa Byihoze n'umwanditsi witwa Patro Fridolin Murekatete n'abandi benshi mbona bakunze kino kiganiro ariko kandi n'abakunzi ba Fresh TV muri rusange mugira akajambo kamwe cyangwa tubiri mubasigiye hamwe twakire bano bakinyi ba
je nka CEO wa Max Shadow TV tout d'abord nugushimira team yanje ya filme irongowe n'uyu Joseph ndamukunda cyane yabimenye ndamuaprecia ku bikorwa akora kandi aritanga cyane hanyuma nongera nshimira ababone abadukurikirana bacu saba baze kuri Fresh TV nabo nyene bakurikirana ibikorwa abari ngaho kuri Fresh gacaboke hakurya kuko ubu tugiye kuzana ibintu fire after fire burning kabisa kuko mwumvise director wacu Sumunyuzi Sidok simushasha nyavuvuza amakuru sitwatwa donc sikibamba okay yarabimenyeye ama nibaza yogenda ababwiye resume ya filme tugiye kurekura naho baza kubibabwira abakinyi twazananye resume gender yanse uzimamvu ndayanse agenda bayirabe nimuyitobore uburyo cyangwa ngo muyice ubusugi amaso yabo arahari bagende bayirabire ama ndabashimire kubona mwaduhaye umwanya sinigwe ndabicisha amajambo menshi nakuze cyane asante sana brother nagukunze cyane you somehow hamba uri umuntu ari hamba nimba atari kumwe umuntu ari munini aba yishushanya umusore aratekereje yareka turamuzi aboneka nk'umuntu atekanye vraiment n'umunyamahoro okay uyu numubura ashobora kumujya nawe ukubita oyaje kuba hambo rero navuze nimba wo bahamba kureza n'igihe wirerera ko mu oya aravyanse amaze kwica imibi iyo hambo nese na musirikare no andiko ndica ibidu none wumva ashobora kuba tica umubu akica impongo afwa tutugenda rengeye kugwana natwo ariko haje nk'impongo nini ndayihashura akajambo kamwe canke tubiri kuba akajambo kanyuma jewe no rangiza navuga yuko hanini ni umuntu mbere yo kuja gukurikirana ibiganiro turiko turakora abatwifuza cyangwe hari gihe bakwiyumvira biga bajya abantu tukabashira gute vraiment ukuntu yoroshe ukuntu mubona je ndoroshe kuruta umukati imbere y'icayi vraiment mugabo gusa dubahiriza umuntu nkuko ndamwubaha nawe akanyubaha nshobora guhura mu ibarabara mpamagare ngo ndagukeneye tegezwa guca kuri chef gasaba umubonano mukabonana kesa swa kuri telefone we atanga itegeko kuri telefone ndamugamburukira arabizi amikindi naco abarundi dukunda ivyacu malgré nanse kuvuga yuko ngo banaka baje hirya ejo je natangwe muri 2006 rero aba bose bariko barakora bagize ayo mahirwe 2006 Prince cameraman wanje ntiyari bwavuka bavyumva 2006 imyaka 16 wari bwavuka 2006 mumfasha bazi biharo ntiyari bwabona izuba mwajya Alvin Smith n'abantu nareze muri team Alvin Smith turazi na Nyaranzi kombora inzo y'ibitabo wa mugabo voilà aya niyo mpamvu bakubwira ati burya si kuvuga ngo umutama yafuye ngo igitabo cyangwa biblioteki bifuye bivana n'ivyo abafise hari abafise ibihiye reka ibihiye ibibabutse none nk'umuntu adashobora no kugusigurira muri za nonatkombe Tanganyika yagarukira he umvu yari afuye numva tubona gutawe ubona kwiye kwitwa inzo y'ibitabo voilà oya bisigura ngo burya ntago umuntu wese ashaje cyangwa afise imvi voilà c'est ça kumwitaye uko ari inzo y'ibitabo bivana n'ico yasazanye voilà c'est ça mikindi naco nkabanshimiye Fresh TV ubandanye kogwa nkuko mwama mubikora dudukeneye munkeneye chef ari ngaha nzo dutuma ko dukorane n'ibindi ama yitanga inka n'imirima yitanga itari kirishuza ibahezagire amen isigaye dukurane ko amaso nidukurane ko ingohe nizigende uko zigiye urumva naho nyene mu mafreshere y'abakobwa ivyo bituma umukobwa aba mwiza niyo mpamvu tuvuga ati umuhuza w'urukundo banumva n'ijambo ry'ikirundi wo rishobora ego turabashimiye rero kuntu mwatwakiriye Imana ibahezagire cyane of course bano ni abakinyi bo muri Max Shadow twariko turayaga n'abarongozi tubaza yuko muri ko murabumva ni ikiganiro ikibandanya mumvise imigambi ariko kandi ntabwo twabarekura tutumvise bamwe mu bakinyi uno mu actor and actress babonetse muri no
sinema nk'uko bisanzwe murabanza mwidondore abadukurikiye tukavuga ngo ladies first sigura ngo turi mwisi tuvuga ngo abakobwa babanze mbere Ofeshwe abagabo tuba dusanzwe turi imbere biraza mugabo abantu bashiki bacu kubera ko ari abanyantege nke sometimes biba ngombwa ko tubashira imbere kugira tubafashe kubazamura mu rugendo Bon hama merci turashimye cyane ongeza kacu hama merci cyane hanyuma amazina batitwa amazina yacu abavyeyi batitwa Akimana Kelly Kent okay amazina abavyeyi bacu baduhaye wow nagize ubwoba basize umuntu ari yanyongorengo yamukobwa ngashaka nta kirundi azi ako ndimbira ubujya tugiye bwarire Igiswahili bakiye interview avuga ati nina nabishobora abatukirikira bose se bazobishobora ashaka ko numvise n'ikirundi ukivuga tu birasanzwe ndakivuga n'Igiswahili ndakivuga si cyane ariko okay we nashatse abantu nibumva hari akajambo kabaye nka ko gusoba mu mvugo batahura impamvu nahise mbona yuko uri imvukira yo mwakino kiyaye sindi karere uvukiye aha hako mugenza we yamanutse akuze wewe uri mu bigeze kuba batiramira kwirigara ruguru babesha abantu ngo barazi Bujumbura ataho bazi sindahazi n'ukuntu hasi Bujumbura ruguru je ruguru sindahazi Bujumbura bone navukiye gusa ndi umurambe waha Tanganyika yaduze urorera ikamanuka uraba oya birashika nkaba ntatembera cyane no kuvuga ahantu kure cyane uzi ni kuri Gardino yoshoboka uravukira ngaho ugasanga nturenganye buyenzi neki n'amacamu bimbi ntawe buhoro nagiyeyo rimwe ngiye mu Karaka ariko Bugarama Muramvye aho ntubona Bugarama sawa kumanuka gutya Musaza warahombye we uzirugura ingene haryoshe oya birashika vraiment uko biravana n'icyo ugiye gukorayo ko nkaje abavyeyi banje bari ngaha sokuraraha bibi wanje ari ngaha data wacu bose bari hano we ni ukwe kuvuga kuri umunyabujumbura Carama warayibonye bakirimamwe imiceri ego cyangwa akarere uzi cyane nako muri site Carama ndayizi kera tujya gutegayo bagita mu Kidumbugu tujya gutegayo unzenya inyoni inkware voilà kira abana baduhiga n'itopito yego rero no kibaza ngo ndahazi ibyo nibyo nabwiwe tuba twahageze vuba ariko ubumenyi n'ubuzima bukatumenyesha gusumba n'abahavukiye ariko biba ari byiza nkawe nk'umwe watangira mugabe bizokunda ko winjiye muri entertainment kawe muri cinema tembere umenye za Kirundo Ngozi hamenye Gitega kugira buno buzima bwa hano ubuvange n'ubwa hariya usanga biba bimeze neza cyane mushiki wacu atubwiye akazina wawe witwa gute okay je nitwa Mpabonimana Jafeti yego muri filme nkaba namenyekanye ku izina rya Axel yego Jafeti amazina y'ubusani nyene nk'umusani yavukiye mu gisagara ufise kwe n'umwana ari mwisi tubunye nashobora gufata abantu wa mutipa arivuza yageze kuri televiziyo okay jewe narigeze kuba nkora ibintu by'umuziki yego kamera menga wari umuraperi waririmba rap style zose naragerageza mugabo hip hop niyo wumva cyane ariko hip hop niyo nagerageza ndabona urumva banyita Mac J all the way from hapa chini kidogo BYZ au BTR City Buterere BTR City kupa jita ndakunda abaraperi kabisa byo usanga ari amazina baba bafise kumva nyene yuko yagukanga yambara ibipira binini byagutse n'igipantaro cocamwe abagabo nka batanu izo periode ndakira kayirabisha inyuma n'ururato rurebe rutamukwira n'ubu ni naco wambaye mugongira ko yego twaraziciyemo cyane kabisa so wabyavuye bigenda gutira kugira uhindura uve mu muziki uje muri cinema okay murakoze cyane jewe bwa mbere nakora imiziki mu nyuma haza kongo ibintu byo kujya mu gakiza ama imiziki mera nk'uwiheba ndayihebye rero cyane ifatanya n'ibintu by'amakwaya mu rushengero ariko rero ibi nabitanguye
niga muri secondaire mu mwaka w'indwi. Yego. Okay. Niyo twahura na Kanzi Joseph uyu mu director wacu. turaganira. Yego. Okay. Tutangurira aho muri Don Bosco tugira imyimenyerezo hajya twarakoze n'ibiteramo cy'ibitoki cya Rugombo. Okay. Ahantu bita ku Muhuza. Ndahabona. Yego hajya twarakoze igiteramo cy'amakesha. Dufashije na gospel. Oya cenzenya cha sinema nyene. Yari nk'ama theatre mugabe cyo. Yego yari namenga mwabikina ngari nka theatre. Umva twa presenta nyene kuri scene dukina. Okay. Dufashijwe na Nuze na Don Bosco iterere yego. Okay. Aba mu nyuma birashika ndabandanya ariko ndaza kudendebukirwa ndabivamo kubera twabura ubufasha. Ubatera intege. Yego. Je cyambera nk'ubivamwo cyambandanye ibintu by'ishengero. Mu nyuma twarasubiye kandi turahura barambwa ati wewe warigeze kuba ukorana natwe ariko rero ndabona umenga kuryamika impano yawe hariya n'amakosa raba ukuntu woza ati bukizwa bwagutwaye raba ukuntu woza kugira ngo tubandanye iby'Imana itegura imbere ntabyo tuzi ko twe tubona ngaho yego hamaca ndagaruka ndibuka twarakoranye sinema bita ubuzima n'urugendo rurerure. Yitwa ubuzima ni urugendo rurerure. Yego. Ese titre ndende we. Iyo twarakoranye. Kandi ariyo ni sinema yigeze gusohoka kera. Muga niri kuri shadow nyene. Oya niri kuri shadow. Okay. Yigeze gusohoka kera ico gihe meje sinayikinyemo ko naciye nambuka nja muri Sudan. Ya Deborah. Deborah, okay. Ajya yakozwe uri muri Sudan. Yego, bayikinye ntahari. Okay. Bangarutse rero twaci tubandanya ibikorwa. Wow. Rero turi kumwe. Muranzitse murabandanya. Ni n'umuhuza. W'urukundo. Umuhuza w'urukundo rero iyo tugezeko. Okay. Muncamake iyo wamaze kubonekamwe witwa Axel. Axel wabonetse uri umuntu ameze gute ufatiye kuri character na personality muri ino film? Muri iyi umuhuza w'urukundo. Nabonetse nk'umuntu afitaniye relation naka ku rundi ruhande uyo dufitaniye relation yari mushiki w'umugenzi wanje ariko nitwari tuzinanye bien bishitse n'uyo mugenzi yari mushiki w'umugenzi wawe wanje bisiwa ko uyo mugenzi wanje twari tuzinanye nko ku mashure gutyo ariko iwabo iwacu nta mishikirano yari ihari ariko tuzaguhurira mu rukundo na mushikiwe yego ano kuvuga uriya mugenzi yavuye aba boyfriend yego yani ariko byaje kumenyekana mu nyuma okay rwigarukire kwa mushiki wacu we nawe wakinyura umuntu ameze gute je nakinye nkuko uyu yabisiguye nakinye ndumugenzi uwo mukobwa cyangwa wari kuvuga n'uwo nyene okay uyu niwe twari dukundanye muri yo sinema samugabo ariko musaza we yari n'umugenzi wanje ariko uyu navyo yarazi ubu niwe tarazi yuko uriye musaza wiwe murabagenzi nanje we yarafise mushiki wiwe mva twe tuzi nanje mushikanje yarakundanye na musaza wuyu uzi ibyo bintu ko bibaho ugasanga uriko uracera inkuru umuntu bana ngo mani ngo mfise ngo akana utangiye kumudekriva wiki niba agasanga ni mushi atigitwa gute abahe aho bahahiye kwe ntibirimwo ibyo mbuze birimwo ubwo ntimwavuye mugora n'ingeso musaza wiwe akabikaza kumubabaza oya icaje kuhaba gusa nuko musanzwe itaje bwaba basanze kila muntu wese bakundanye na mugenzi we nyene umva ni nko kuwesha ni nko mwumvita kuguza canke kunyuranya mu kunyuranya okay dufatiye kuri iyo titre ari useruka okay useruka ari ahagaze muri iyi titre y'umuhuza kuko harabayemo n'ibintu byo gushaka bivaye n'ukuntu naka yadesevinze ugashaka kumwica agashaka guforsa umuntu kugukunda ku nguvu agashaka kwadukamwo n'ibintu byo kwicana rero umwe uyo muhuza niyo yaje gukora byose kugira ngo iyo titre ishobore kuboneka iyi filime ko mengira iraryoshe cyane dede wabyakiriye gute gukira muri filime nk'iyi jewe navyakiriye neza kuko n'ibintu
kindyohera ikindi je nari nsanzwe nkina nisanzwe ndabikinamwo narigeze gukina narigeze kuja mu competition ya John K sinzi kumuzi John K waragiye muri casting igihe hamagaza casting John K niho wari Suisse Dunier twageze kuja muri nyene nkunda deja ibintu nyene bindi mu maraso mwaravutse kwa mama nyene munda kwa mama ndabikunda wabikundiye mu nda kwa mama narabikunda kuba watangiye kubikora utarapfuye natangiye kubikora mu nda kwa mama ntarapfuye donc ni impano original atari photocopy ndadanya mu byo competition nk'ivyo mu nyuma nyene ndabivamo muga mu nyuma nyene je ndikira sura kandi arandondera ari ndi filme twakiyo ku ishuri twakinanye na John K nyene John K boy from Ruyigi from Ruyigi okay twakinanye nyene mu nyuma ya John K yamaze kugenda muri Australia ca ndabivamo nyene nk'umuntu abihevye acha ndicara ngaho nyene mu nyuma niwe aciye muri nabo bajama banje twize gukinana kera turahura nyene tuvuga kunuku turabijenga jenga madusanga twisanze muri Max Shadow TV tuvuga reka tuja nyene kumbura nyene ni bo nize fresh hanyuma sanga nyene ndabyinjiyemo uko ndabikunda ndabinezerere wow uravye rero nubwo itaramara umwanya munini nta feedback uri kuraronka nta bantu bariko barakubwira ngo ya filime yanyu ni nziza wakinye neza bagutera intege cyangwa bariko barakubwira ngo bivemwo ni benshi ago bambwira ngo benshi batera bandi intege bago bandangiriza aho nyene meze neza kandi nararyoshe bamwambira nyene ibintu byinshi ibintu biri nyene numva nyene yuko nanje binteye intege kuguma mbandanya ubundi urashobora gukina filime wayereka abantu cyo bakubwira ndege ibyo nwe korakera bijya bintu nivyo bijya bintu kunuku basanga nyene ibintu by'amabi gusanga bako baguca intege ariko iyo yo umuhuza w'urukundo yani ni filime vraiment yagiye abantu bose ni filime nyene naho nciye baravuga he wamukobwa kinye muri ya sinema uruza mu umva nyene nanje birampaye ingufu nkovuga aho ni bore kambandanye ni watangiye no kuba umustar uramaze kumva uburyo biryoshe cyane bava naka biraryoshe cyane wumva ube feeling yicara muri bisi barambise wa mukobwa kina muri ya sinema ari mu bisi yicara kweli kabisa mumuhe VIP mumuhe muri VIP imodoka z'uburazizi uramaze kuba muri vira wabuze imodoka mu gataxi muri VIP urahazi ari inyuma muri cap sijya VIP twavuze ari uburyo wakujana ari imbere ukicarana n'umushoferi akaza ko bitewe igiteso urorera iyo mugabo ni nyuma ni VIP ari inyuma hinyo muri cap Chale ya VIP mane yindi uko impamvu tuvuga yuko inyuma ari VIP wicaye inyuma mva ntimurerana kandi ngo muha umuntu ngo turera cyangwa tugundane cyane kawida muri bisi yicara abantu bane umva micaye inyuma ari inyuma mva muri VIP mva kayaga gomba kabaciye kumeze neza hari inyuma mugabo abantu bicara ku ntebe zikurikirana babicaye muri sempe Ciao tuhareke jako kayaga uri kuravuga hari ahantu kandi haraba bagerekeranya abandi bizinze ari umwoti wose mu modoka niyo VIP yani niyo VIP nyene je n'amakuru VIP uko nawe wicaye imbere kwa chauffeur ujya mwoti wose nukuva ya VIP uri kuratubwira asike bakubisa nk'umukinyi wa filme niriya ni kujya imyotsi hariya mu nzu so nk'umwana w'umukobwa rero nk'umwana w'umukobwa intambamyizi bari nyinshi cyane utangiye kuba umupublic figure kumuwavuze ngo mu mabisi niki kumva yarashobora kukwiyandaza agafatiye kuri ibyo nta ntambamye ubona utangiye kugwana nazo zituma ejo twakubura muri kino gisata yaje ntambamye kwisi icambere cyo nta bantu bovuga abayabo vuga bicinda gusa abavyeyi banje barabindekuriye papa mama bakubanje eja barabindekuriye baragushigikiye baranshigikira mu byo nkunda ibyo jewe nkunda barabifashamo kandi barimfasha ngo mwe bikuye ko ndashobora kubabwira amangiye muri repetition umwanya n'uyungiye gushutinga genda nta ngorane umva abantu bo bashase bakavuga barashaka bakavuga mugabo ariko rero pay attention abavyeyi bashobora kuba bagushigikiye ariko umufiance cyangwa umugabo uramutse umufise basanga ntavyo yumva uriya muntu nimba hari urinze unkundana n'ivyanje byose kuko nitwakunda ruco uzumbwira ngo bijya mintu ngo bihebe kandi ndabikunda ago no fuma ndaguheba je nkagumana n'ivyo nkunda
iyo film urayikunda kwe hamwe wohebe umugabo kubera sine ndaguheba ukagenda none ubundi ugiye hazoza umva uwinze ugenda ngo kubera ngo nyina bijya bintu ngo ndabihebe ngo bikindi biki ndakwire kukagenda ibobo ngira imana ishidana uwundi ankunda n'ivyi wanje byose n'ivyo nkunda je kabinkundana navyo muravyo bobona azogenda canke muzoguma ya ntazogenda tuzogumana izo nibuka indirimbo nkunda ya umurapere yitwa Erepro Erepro bivuze yuko arahari ni umwe muri aba basore nagiye nakira canke ni hakurya yawo iyo hije kabisa muri kino gihugu abakinyi ba filime ne benshi ndashaka duhere mu bakobwa ukunda nde abakinyi ba filime ndi gogo je ndakunda Kanyana niwo muntu ndamukunda cyane gose kuko ari kumva ameze neza kandi ikindi shamuhakwa no gusa burya Kanyana muhakwa gusa ikindi Kanyana ni kubera nyene n'umuntu yishima bro sare abandi bantu babona ko yishima undi ngo je namonye mega ntishima umuntu yaga n'abantu neza ashitse ahantu uko bisanzwe nuko nyene no mukinya filime je ni nawe urabirako urumva yuko uteye intambwe ukagera nkaho Kanyana ageze byo gushimisha cyane cyangwa ufite indoto z'ibisazi zizoringa hageze zigakomeza zikanaharenga oya haya zizoharenga hageze ni hatuwe genzo harenga ku ruhande rw'abagabo canke abantu b'igitsina gabo ukunda nde mu abantu bakina amafilme John Kay himself ibintu bibiri bituma John Kay uvuga ngo ndamwemera n'ibyaha ni bituma John Kay ndamwemera ubundi wo John Kay cyangwa uramukurashinga nyine bimwe byanyabyo tu abakobwa bati mbega igisori cyo kima wo John Kay gituma ndamukunda John Kay ni umuntu akundana afite ni John Kay ni umuntu afise yani umutuye nk'ikibazo n'umuntu yumva umuntu n'ingoga umva arakumva n'ingoga cyane akabigufasha ibyo bintu je ndamuzi ko nabyo ibintu byanatumye ndamukunda kandi si n'umuntu yishima John Kay arazibukina John Kay afise amahera John Kay akubwira je nta gihugu na kimwe nifuza kujamo no kujamo ariko murashobora kwicarana mu international kabisa ari international adandaza ari amafilime yiwe ku mbuga zikazi niyo umuntu amaze no gudandaza cinema kuri Amazon nta wundi murundi arabigerageza John Kay nicyo gituma ndaramukunda rero nico wikundira abastar umugani wa murebe ariko sivyo gusa wavuze impamvu nyinshi mukunda musaza nizihe ndoto ufise muri cinema wipfuza kugera murakoze jewe kuba narabitanguye ntibisiba ko nshaka gusubira inyuma shaka kugera kure aho abandi bageze nka naharenga ndifuza kuzoboneka ku mbuga zose zibaho bivanye n'ukuntu nzoba ndikunda kora yego kandi kuguma ngaha nyene birasaba ko umuntu yideplace akaja uze ko nk'ubu twakubona wageze za Burkina Faso tukakubona muri industry yitwa Nollywood aho ni Nigeria ukinana n'abantu bakinye kera kandi bandikije amateka kabisa yego iyo niyo ndoto yanje je mu ncamake nibihe bigwanishwa witwaje uvuga ati bizomfasha kugera aho ha ibigwanishwa kigwanishwa ca mbere ni ingabire yiwanje premier fu urayizeye yego ndayizeye kandi ndizeye ko izokura kagera ico ryo cyo nyiri je no vuga ko ari kigwanishwa cyo ngendana ikindi naco ubufasha yego ubufasha nabonye ni kigwanishwa cyoza gifasha iyo ngabire yanje kugira ngo mbone ibindi birere bitandukanye n'ibindimo yego zazi sana dad wabanye neza cyane nari numva menga ndacabakeneye ariko je numva tuzovuga byinshi nyuma yuko tuzoba twamaze kubona ino film ibintu yakoze kuko urabona yuko batangiye kuyiraba nabivuze twayipininze hano kuri fresh bagende bayirabe nibaze ko tubatura abanyamuryango tuzokomeza kuganira byinshi ariko hari abantu benshi badukurikiye sinzi ko mva hari akajambo kamwe ku mutima ufise canke tubiri wabasigira tuzinga intebe tugaherekeza abashitsi kino babwira cyo
batendenge kubandanya badushigikira bakabandanya batuwe baraba n'ibikorwa byacu dukora ikindi kintu ndabakunda n'akabizu kubera nk'umukobwa wo mu mujyi uza gusigira abana baha akabizu oya akabizu ndashobora kubagaha undi musi dusubiye kandi kubonana ntari ati kugatanga ubwa mbere noba ndengeje urugero amasarishije kubera ko twayaze neza tasha abantu batatu bawe bahagufi baza yuko bazora bakino kiganiro abantu batatu banje bahagufi intasho zawe zibashikire biciye kuri ino TV mbere kwanda notasha nkunda ni kubera wewe arakunda no kushigikira cyane John K John K intasho zigushikire zuno mukobwa n'undi muntu novuga ntasha nyene ari umu friend wanje wa hafi Kanyana undi muntu nyene utasha mpamvu wamuvuze burya ndagufasha Kanyana ushobora kuba utanamukunda nk'umukinyi wa film ahubwo namukunda kubera ari n'umugenzi wawe ndanamukunda vraiment undi muntu utasha naho ni uwo bitwa Bekis inde Bekis nawe nyene n'umufriend wanje wa hafi nyene bakivuga abantu bari mu entertainment gusa vuga umuntu tutazi nk'umubanyi w'iwacu umubanyi umubanyi novuga boni mama wanje umubanyi numva novuga yitwa mama nde umutazira gute bamuhamagara mama yitwa mama Musauza mama Musauza mama Musauza nawe nyene ntasho zimushikire mama Musauza umukobwa wawe aragutahije kuva kuri Fresh TV umusa nawe tubigenza ukanye tashinika zawe okay je mbanje gutasha kwanza umugenzi wanje kandi ashikira impano yanje yitwa Dusabe Gentil bamutazira Marley yaragerageje kumfasha gose ndigeye nakora ibintu by'imiziki ndigeye natwara indirimbo agikora muri radio iri hepfo kuri Tempete nuzeya radio Culture okay yaragerageje kuvuza n'indirimbo zanje vraiment uyo ndamutahije yego undi nawe notasha n'umwana wo mwisite nyene yitwa January Bujonga nawe yaramfashije igihe nakora agakomedi kitwa iby'abazungu ego ndamushimiye cyane ego nawe nyine arashikira impano yanje kandi byinshi by'iwanje biri kuri YouTube yiwe ego uwo n'umuntu wawe arankunda cyane ama wundi muntu wa hafi jewe notasha nawe nyine agerageza kunshigikira madami wanje urubatse ego umugore wow ndamufise ndabikunze ukubona ufise abana bangahe iyo umwe adapfa baba ari batandatu umva ari kampuni mugabo uri umukozi mama ukuvuga ngo ubu ufise uwitwa Miburo yego batandatu nkajewe Miburo nyene nawe uri Miburo yego yo cyenda kwipfuriza umugisha icago mwagize Imana izigushumbushe vuba ico gitegero banzu gikwize kabisa oya araje vuba usubirira Miburo ega bivuze misiza ko tuzobona ya mafoto y'abastare uba wifotoje uri kurasoma ko nkuko ngaha havyimvye ashe nk'umumezi ari imbere nk'abiri atatu Miburo arashobora kuboneka asubirira Miburo yagiye nakubari ego kandi byose tubikesha uwiteka kibirengeye kizima kuko ibaze ko tana kamwe ndibika ko nawe ugeze muri batanu ifoko no mwaka vyama nawe nkikorera yavana n'ukuntu wewe wavyiyumvisemo yawe umuntu wese afite intumbero yiwe byo ariko umwana barumugisha ubwo ku gitigiri nabonye leta iri kirasaba baza nka twe tutaragera aho hantu uko bitazuba bigikunda uko dushikira aho hantu mwebwe ngaho harimo barriere batubwiye ati batatu barakwiye ni murenze twarahajabutse byararangiye komba numva mengo uzobandanya kugeza kuri bucumi yose ni migambi y'Imana none gasha yarampaye icyumba imana umugore azocarara muri salon yanjye tutahukanye none mu cyumba ni murara mu yakijambo ry'Imana nimuganira ibyo bibya yose birinjira namwe no mu ijambo ry'Imana biranditse no cyangwa kubikora no kuvuga
uvuze ko byinjira na mucumenga icawe n'iciwe mvuga ivyo vyumba muba wowe wavuze ivyumba Jera yavuze ati ntashobora kurara muri salama nkaja muri chambre no kuvuga kandi turi umugabo n'umugore twarambikanye impeta cyo rikose numunsi urakoze no gucasha umugore wawe n'umwana w'imfura wawe n'abandi bose ntasho zibashikire ubona umunezero kubana namwe of course team ya Shadow muri abantu beza bayaga neza ndabipfuriza umugisha mu bandanye mwubaka neza bikunda iminara igere kure namwe mutere itafari kuri sinema y'u Burundi zongere duhurira mu mahiganwa akomeye cyane yaba muvyumvise muvuze ngo amen wabivuze aha ni udacishije aha umutima waheje kuri semura mwakiriye yego kabisa kandi turabyizeye ko bizoba byiza wow ndabashimira namwe bakunzi ba Fresh TV make your comment ibyumviro byanyu turacabikeneye ibyumviro byanyu ni ngirakamaro we love you guys hasta la vista. This is Fresh TV. We shine to progress.